Tere, sõbrad! Tahaksin teile siis täna natukene rääkida oma absoluutselt kõige lemmikumast kosmeetikatoodete brändist, milleks on Tilk. Mu sahtlid on lihtsalt tilka täis ja see on sellepärast, et ma ise väga armastan looduslikke, naturaalsed tooteid. Veel suurem boonus, kui see on Eestis. Ja ma alustan kohe sellest Tilka näokreemist. Need on lihtsalt lõhnavad ülihästi. Kõik Tilka asjad lõhnavad nagu selliselt värskelt. Samas puhtalt ja lihtsalt see koosis on lihtsalt nii mõnus, et ma kasutan seda absoluutselt iga jumala päev. Ei jäta mulle üldse rasket tunnet näole, lihtsalt kõik on parem. Ja kindlasti kasutan ma ka nende kehakreemi. See on mul nüüd just uus purk. Ma olen nende purke ära kasutanud vist juba, ma ei tea, mingi 6 tükki. Muideks ka kõike nende purke saab tagasi viia, et siis nad taas kasutavad neid. Hashtag veel parem. Jätab lihtsalt ülisiidiseks ja pehmeks ja see on ka laimi lõhnaga, need on kõigast erineva lõhna. Järgmisena, mida ma kasutan kindlasti iga päev, on nende deodorant. Ja muideks see deodorant on see, kuidas ma tegelikult leidsin. Et ma otsisin deodoranti, mis oleks naturaalne, aga väga palju deodorantid on niimoodi, et kirjas on naturaalne, kui sa vaatasud koostist, siis seal on ikkagi need asjad sees, mida tegelikult naturaalne deodoranti ei tohiks sisaldada. See mul juba siin otsa saamas. Siin on siis musta küüslaugu ja värskendava mündiga.